Ina, Zomite hizah bang a om dingin zong ka ngaihsun kha kei a. Tuni ina mi gam mi lei ah ci-in ina Topan a tate ei teng bang hih lai-ah hong kimukhawmsak cih pen i Pasian phat sungin zong ka lung ngaingai ina nakpi takin ka lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang ina Sia Khual in hong gen ciang ina biakinn khawng zong ei a mah hi ina i sap i kawm cih dan hi lo ina hih biakinn sungah zong Zomite in hih leitang lian mah Topan suakta tak ina ama biak theih nading ina mun le gam biakinn hong piak manin zong hih zong tangthu hoih mahmah thu lamdangpi khat in zong mu ka hih man ina nakpi tak ina angtang hang. Topan minthanna tang ta hen. Ina hun ci-in ina Sia Khai ina Sia Khual hi ta leh nong vaihawmsak man un a nakpi tak ina lungdam ing cih. Tua hi in cin kei tua USA visa pen tua tawh li vei bang ka na hun hoih mahmah mi na ngah ziahziah lai-a thum vei ka lut hi in ngah ngiat lo ka hi ve. Sorry mang ci den ken, kei zong thank you mah ci peuh lel ina. Ina hun hoih mahmah mi ngah ziahziah lai-a ka lut masak pen bang li khawsa khat a hong sap lian uh hi in ka lawm tengin a vek a ngah lian, kei bekin ngah lo lian. Tua hi in tutung bang pen upna tawh na cih uh hang ina kei bang tutung bang bel ka upna lian ah om vet lo, ki-um lo hi zia. A hiang hong kisam ahih teh pai ding. Ngah kei leh ciah lel ding phamawh lo. Gamdang pai khualzin hi peuh lel ding ci lel ina kizosa a hong na pai hi ina. Tua leh tutung Pasian hehpihna a tawh visa hong pia ing ci ina tutung hong pia Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Tua hi ina thudang tampi gen nawn kei ni ina Pasian kammal pulakna lamah pai pah ni. Kei Topa ina tu sung tua a diak ina i Kawlgam hong buai Covid a kipan hi ta leh hih aana teng a kipan hi ta leh tu dong mah tun tui khang lai ina buaina tampi tak kinei ina Kawlgam sung i buai a kipat pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh nidang ina i cina le damlohna nei lehang sum neite a suahtak hun om lel hi. Sum nei peuh leng a pianpianna khat om in gamdang khawng a va kilak uh ina kal khawng laih lel uh in teng 3000 khawng a kal khawng laih leh a damta lei lel uh ina kilaih lel in. Tuate thu haksa la haksa khat zum kong mang kong khat phukha kolbuh khaukhih thuak bang hi zenzen lehang zong ulian khat milian khat va neh zo lehang zong kisuakta lel lai ve. Tua hun khat zong om hi. A hiang tu laitak lian a pen sum in na sem thei lo. Kawlgam lian bang sum tawh suahtak hun, sum man nei lo hi lo ina sum tawh suahtak hun bei. Liangko lam a bu a mangte thuneihna bei, a bu tata hoh kikap lum nuam zaw lai, a bu lo pawl hoh suakta zaw lai. Hong kithusim khol lo hi zaw ina. Tua hi ina tu laitak pen kuate a suahtak hun dingin Pasian ina a bawl hiam cih ka lungngaih ciang ina ken ka na muah Pasian maipha zon deh tawntung ding ahi a, i biak deh tawntung ding bel a tangpui thu Luseite pau leng a huampi hi a. A hiang tu hun kalah tawh hih hun nunung sungah Pasian ina bang tawh mite lamto a bang tawh suahtakna pia hiam cih ka lungngaih takte Pasian maipha a mu tua Pasian tawh na kizopna man mahmah ding Pasian maipha a mu hi ding. Halleluiah. Halleluiah. Hei, tua ka lungsim ah om den ina lai ah zong na mu diam thei khang ina tua ka genna ciangciang ah zong ka tunna tan ah tua mah gen ina i mipihte kiangah Pasian maipha i muh ding kisam hi. Nidangin lasa, lasiam cina i khut mek kuai leng Sia Thang Sian Kha, e ke leng Tong Pau No, ahih kei leh Siamah Cing San cih lo i khut mek i kuaih ding zong tam pha lo nidang khawngin. Tuate thugen siam ci lehang pen zong pen Sia Kam Hau, Sia Do Khup cih dan khawng i khut mek kuai leng a dang ding a kuaih ding tam nawn pha lo kei. Tua teng bek hi. A hiang tu hun lian ah lasiam la tam ei. Thugen siam la tam ei. A bek a kisiam mang lele. A kisiam hi ziau. Pianthak dan khong zong kisiam hi ziau lele na. Kipiangthak mang khin in a kha mangthang ding haksa kei in a. Tua hi na, La siam la tam, keyboard siam la tam, worship makai siam la tam, thugen siam zong tam. Ahi hang tu laitakin ah, kuate nel a, kuate hing a, Topan kuate ompih a, kuate kizang hiam cih tawikhaina i neih ciangin ah Pasian tawh a kizopna a man mahmahte nel in ah hing hi. Halleluiah. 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 Tua manin ah Pasian maipha a mu nuntakna cih tuni takin ah gen nuam hi hang ei maw. I pawlpi zong Grace ahih mah bangin ah hih hehpihna sungah a na lut mahmah David i nuntakna copy in ah tua, a cing a tomkim thei pen dingin ah thalak khop dingin ah tua ding. David pen hehpihna sungah hong lut mahmah khit ciangin ah bang hang hong paumawh hiam cih leh Samuel nihna a lian 7 a neu 18. Tua ciangin Kumpi David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa aw, tuni ciang dong hih bangin kei nong kepna dingin kei kua hi a, ka innkuan bang hi lel ahi hiam? Den ciang hilh cian ni in ah, tomlak pak leng, a zawn mahmah lai-a, tuu khawng a cin lai-a, lopalak khawng a thovai laka a dian phangphang lai-a, hih a pau hi lo hi. Hau khin hi, kumpi hi khin hi. A lawhcin mahmah khit, a za a khan khit, aina, a hauh khit cianga kua hi lel ka hi hiam cih a pausak pen Pasian hehpihna hang bek hi cih tua hehpihna sungah a na lutna hang ahi hi. Halleluiah. Tua hi in ah i la ding zong i ngah diam a lamal bel hiah kem ing in ah. Hih ciang dong Topa hong tonpih nadingin a cih dente na na song un la in tua i tawpna la ding zong hi pah in ci ei. Khai le Pasian maipha a mu Lai Siangtho sungah tampi tak om in ah, Mosi bang pen Pasian in ah bang ci hiam cih leh ka innsung thu amah ka ap hi cih khawng. Job bang pen ka midik Job cici ciat se ahi ve. Tuam lawh se deuh ahi ve. Peter bang pen a muan mahmah vantung kong tawh a na ap ngam hi in ah, nang tung pawlpi ka lam ding hi. Johan a cih ciang Johan ci lo, a it diak nungzui Johan cici ciat se ahi ve. Pasian in tua bangin ah a na lawhnate lakah maipha a mu tampi takte lakah David in maipha a muhna bang hang hiam cih tua nuntakna en in ah i vekin ah tuni tha la khawm ding hi hang ei guai. Halleluiah. Sawltak a lian 13 a neu 22. Sawltak a lian 13 a neu 22. Ka deih bangin a sem ding, ka lungsim tawh kituang mi Jesse tapa David ka mu zo hi, ci-in ama ading teci a pang hi. I deihna ah ka lungsim tawh a kituak ci lian hi Pasian in. Jesse tapa David ka mu hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tomlak leng ka lungtang hong tuak David, Pasian in ci velvel mawk ei guai. A David min munsat tengah nang min ding ahi ve. Kei min ding ahi ve. Kei min ding bang gentehna in ka lungtang hong tuak ka nasem Thang Khan Thawn. Nang bang nang min dingin na lo, na lo ding. David bel a si khin ta ahih cianga. Aina, tua cianga ka nasem, keima deih bang ka lungtang hong tuak ka nasempa David Pasian in ci hi. David in bang hang ka lungtang hong tuak Pasian in, Pasian in David pen tuam lawh den kei hiam? Tua tuni a gen nuam hi zen ngai ve. Khat sim lai ni. Late 89, tang 20 le 21. Ka nasempa David ka mu zo hi. Ka thahatna ama tungah a om ngitnget theih nading, ka vangliatna in zong amah a thakhauhsak theih nadingin ka sathau siangtho amah ka nilh khin hi, ci mawk ahi ve. David tungah pen ka hatna pen om zel ding, om lo zel ding ci lo. Ka vangliatna in zong tuam zel dingin tuam lo zel ding ci lo. Ka vangliatna in amah tuam den ding, ka thahatna amah tungah om denden theih nadingin ah amah pen sathau siangtho ka nilh hi. Anointing i cih hih Topa kha sathau nilhna i cih hi mawk ahi ve. Topa ompihna i na Kawlkam un ah ci leng miatmauh daw Topa ompihna. Aina, behteih nel mahmahna khat Topa in David a ompih ngiatna pen a hang bang hiam cih maipha a mu nuntakna tuni in ah tha la khawm ding hi hang ei. I pulakna kammalte Topa'n thupha a piaksa hi. Tuni hong kikhawm khempeuh a tate a ding uh Topa'n maipha musa i ciahna kammalte hong hisak ta hen. Khut lamto zizia ni le guai. Kammal pulak ni maw, i thubul phut ding maw. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, vantung lam na en to la thum vei ci ngaungau ding le kha ni thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khut betna tawh kipsak sia ding le. Vantung gam i tun nading ahih leh bel, nang gamtatna le na kampau le nang omzia hong ki-en lo, na upna hanga hehpihna tawh gupna hong pia hi. Halleluiah. Ahi hangin upna hangin hehpihna tawh gupna i ngah hang, i nuntakna i maban kibang lo maw gai ve. Unau khat veve zong kibang lo. Lai Siangtho sungah zong Joseph bang Topa'n kumpi suaksak. Jesse tapa giatte bang, David bang kumpi hong suak. Ei leitung thu laitakin zong unau khat veve zong i thupha san dan le maipha i ngah dan kibang lo. I vekin Pasian tate hi hang, i vekin ah hehpihna tawh gupna kingai, i vekin ah kibang hi hang. Ahi hang i thupha san dan le Topa hong zat dan kibang lo. A hang bang, Topa maipha i zon dan, Pasian tawh i kizopna a man mahmahte Topa'n thupha pia hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Sangkah khempeuh tan 10 tung lo, tan 10 tung khempeuh in buaih ngah lo, buaih ngah khempeuh in khasum sang tuan lo, khasum sang khempeuh kizahtak tuan lo. Hau, a hau khempeuh si mengmeng le a ki-ut zong om le lai ve. Aina, a hau mahmah hanga itna ngah lo tam mahmah le lai ve. Sawt damsa bilbel mai nge, Covid sung ka lamet ngel hi ven khong kici le lai lawmte. Hi mah lo maw, Covid sung khong a kilamen khong om le lai. Tua ciang ei pawl pen maipha na ngah ding thupi hi. Tua le itna ngah ding. Halleluiah. Hei! Hei! Khai le, David in maipha bang hanga mu hiam ci-a ka leitung khuak tawh ka tuatte, kei Pasian hi leng maipha piak ta ken a sa lo. A hang bang, tual galnak thah lua, a khut sungah sisan tam luang lua i cia biakinn bang a lam kha lo ai ve. Tuate mi numei mawkmawk tawh mawh hi loin, Uriah zi, mi zi khat tawh a mawh ngiat hi in, a mawh mawkmawk hi lo, a suakkhia ngiat hi in. Tua khit takteh Uriah gal sungah a sih nadinga sihtan ah paisak in, tom gen leng Uriah sisak in a zi mawhpih lai cia, Sia Pum Nang bangin lutat muh le mareng muh a ci ai ve. Muh lian mahmah nih a nei ai ve. Maipha piaktak lo hi ai, leitung pan tuak pak, tuak pak sin guai. Ai a, mi zi tawh mawh, tual that kei, lutat muh mi a nangawn that in, Uriah bang gal sungah sisak phial ta leh, ka maipha hong mu, ka lungtang hong tuak David Pasian in bang hang ci hiam? Hih thusim tuni-in ah a kankhia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah bang danin i vekin mawh ni a ci ka hi kei hi. Mawhna nei mah hang i cingtakna bangmah om kei. Ahi hang Pasian lungtang sukha maipha na zon ding thupi hi. I Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tua ciangah Pasian maipha a mu i cihte pen tom gen leng Topa tawh na kizopna a man mahmah ding thupi. Johan 15 i mu hi ven, lenggui hi ing, no a hiang. Aina, kei lenggui tawh hong kizom lote keu ding, keu ding a khiatna thuthuk lo, telhak lo, tan 10 on kul lo, na nuntakna keu thilthial ding. Aina, ahi hang la hau tuan lo, la pil tuan lo, la zawng veve, nei lo lailai. Na teci pan ding om ngei lo ding. Second hand puanpi in kei hong tuam ta. Na puan kilaih ngei lo ding, na phone ciltang cia khat bek pha ding. Aina, na maban lim ci thei lo ding. Keu ding, aia, kei tawh nong kizep uh leh lenggui banga hing ding bek hi lo, gah tampi gah ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Pasian thupisak ding ci ahi ve. Samuel masa a lian 2, 7 ah bang ci ahi na guai. Amah in ci sin uh le, zawngsakin, hausak a, sangtosakin, niamsak thei hi. A zawngsak thei Pasian, a hausak thei Pasian, a sangtosak thei Pasian. Na santoh nop leh kah leh thawh kul lo, a sangsak thei Pasian liansak ding. Halleluiah. Late 75 tang 7na bang ci ta guai. Mihing khat a sangsak ci uh le. Zui, zui, zui. Mihing khat a sangsak. a liansak, a niamsak Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ciang na nuntakna pen lenggui banga Pasian tawh na kizopna a man mahmah nak leh santohsak ding, hauhsak theih nading, maban limci theih nading a nei i Pasian hi. Amen. Thuhilhna lian 10 ci sia le, a neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Pasian i nuntakna pen bang hang gen hi ta? Hei tang hang gen ahi ve. Hei pen a hiam mahmah nak le bun zetzet ahi ve. Mawl peuhmah leh leh tuan kei ahi ve, banbul kekhe dekdek ahi ve. Tua ahih cianga na nuntakna pen Pasian hei tang hang gen ahih cianga, aina, na maban bing kei i cih pen a khiatna bang hia? Thu lamdang lo, mawl lua cihna hi lel ahi ve. Tan 10 bang hang ong thei lo, mawl lua. A zu khan nuam zaw lai, a nute khawng hi lo. A on loh man bek hi vaw, pil mahmah meh ci bang maw. A pil takin a ong ke, a pilte ong, a haite kia. Tua ahih cianga, hei, tua ahih ciang i nuntakna pen a hiam zetzet ding thupi hi. Halleluiah. Khut beng tawh kipsak vua le guai, halleluiah. Khai le, tua leh David pen bang hanga lopa lak pan, tuucinna pan, thovai lak panin ah kumpi tokhom tungah tu mawk hiam? Ka maipha hong mu ka nasem David bang hang ci den hiam? Ka lungtang tawh a kituak Pasian seiwansa mahmah mawk a ve David a et cianga. Halleluiah. Mawhna nei lo maw? Nei mah. Ahi hang Pasian in ka lungtang hong tuak ci mawk a hi min. Hih Lai Siangtho a paikhiatna om nai lo ahih cianga i gen kul mawk ahi ve. I zon kul ahi ve. Halleluiah. Tua ahih cianga, aw, cia, ka etteh Lai Siangtho sungah David Pasian tawh a kizopna na man mahmah mawk ahi ve. Tuni pen Pasian kammal hong zui ding na hi ve ua, khatvei kimu sunsun. Aina, Lai Siangtho pen na kam pana, hih kam pen siang gen mai leng nin bung ahi ve. Tu zong mi hon khat i gensiat khit cianga tung hi lel hi ve. Mi gensiat zong pan phot leng a nopna khat om ahi aw. Tua ciang Lai Siangtho pen lang nih a hiam namsau ci hi ven. Hebru lian 4 ah 12 ah. Aina, tua ciang Lai Siangtho kammal na pulaklak cianga na kam a sian suahsuah na hih cianga, na kam hong siang ta, kammal Lai Siangtho in siansuah ta hih cianga, hong damsak o Topa, dam pah na hi ve. Hiam ta na hih cianga, tuang piauh ngah pah na hi ve. Tua ciang Lai Siangtho pen kisiansuah nading hi mawk ahi ve. Zui aw le, Late 119. Deih taktak zui, tang 147na. Khuavak ma-in tho-in, huhna ngenin kong kiko a, nangma thuciamna hong tun ding lamenin ka om ni lo hi. Ei, ei, hoihtak na ngai vo. Hong gen ding ei. David Topan bang hanga ka lungtang hong tuak ci-a, kumpi dinga kifitsa a, aina, lapsang taksa hiam cih leh, khuavak ma-in ah, Topa aw, nangmah bia dingin ah ka om khin ta hi ci ve. Khuavak ma-in tho-in ci ve. Halleluiah. Khuavak ma tho a, Pasian tawh a kiho khat pen Topan kumpi dingin hih bel kician ei, kifit ei, a ci ahi ve. Amen. Amen. Zingsang khuavak ma aman Pasian kingaksak loin aman Pasian ngak khol ahi ve. Halleluiah. Late nambat 5 ci sio le. Tang thumna. Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. David a la phuahna bang ci, nipi ni zingsangin ci lo, zingsang simin. Hei! Zingsang simin Topa aw ka aw nong za hi, aman tua la phuak ngam ahi ve. David in ah Pasian aw ka aw za teh, nang aw ken za ing ci ahi ve. A taktak ei Pasian tate pen nisima nang Pasian aw za ding, Pasian in nang aw za ding, Pasian tawh aw kizakna a tam leh i nuntakna pen hing ding, no siset ding, puam pheuphau lo ding, mawhbawl khelh bang phepha lo ding. Hei! Halleluiah! Tua ciangah Roma lian 7 ci sio le. A neu 4. Note pen Khrist tawh Nupa na hi uh hi. Jesu tawh ei pen bangci? Nupa. Khai le nupa thu hong gen ning. Nupa i cih pen i kingaih tunga i kiten tawh a kikhantul hi lo. Ciamteh vo, hih pitekte zong thei ding. I kiten tunga bel aina Meitei gun a luan lai teng khawng kici damdam mah ai. A hiang kal khat khit takte a kang thei khempeuh kang a kici ta ai. Hong neh kawh khawng a kici ta ai. Na ci uh na. I kingaih tunga i kitenna tawh a kikhantul hi lo in ah, i kingai-a kiteng hi in, a hiang bang tawh kikhantul? Kihoto. A ni ne nai dia, nang lo kuan maw, hong tung ta maw, i kiho tohtohna teng tawh kikhantul hi in. Kiho ngei kei leng a lulua kivuak kul lo. Gamdangah a lawmpa om, Kawlgamah a zi om, sawt lo ta, kum 10 pai ta, kikhen, a kimudah hi lo. Kihona, kizopna om nawn lo. Hua la mi na bei lo, hi lo no mi na bei lo ahih cianga. Tua ahih cianga kihona, kizopna tawm ciang kikhen. Ei pen Jesu tawh nupa, singlamteh hangin Jesu tawh nupa hi a. Halleluiah. Aia, na kizopna thupi hi. Tua ahih cianga Pasian aw na zak nading bangci zak ding na hi tak guai? Vantung pana loudspeaker tawh hong ging ding hi lo in ah, Lai Siangtho na sim a, tua banga sermon khawng na zak takte Pasian aw a za na hi. Thu ngenna la sa den a, khutbenga i dian kei a la na sakte Pasian in nang aw za ahi. Lai Siangtho na simte nang Pasian aw za. Pasian tawh aw kizakna a tamna le i nuntakna hi ngai ve. Halleluiah. Moses Sinai mual tungah Pasian tawh kha khat kiho ahi ve. Ni 40, sun 40, zan 40. Pasian tawh sun 40, zan 40 a kihopa mualnuai-ah a ciahsuk takte a maivun tang ci zen ve. Vang nei cih bang hi lo. A tana hih, hihte dana tang thei. Nang sinu letmat khat na nuh kimu zo nai lo. Man bang kizaih nang in ah. Ka camera hoih kei lua ci zang ma. Camera hi lo, a mi. Company te khawng ngawh lo ding. Tua ahih ciangah Pasian a phatphatte, khut a bengbengte, Pasian tawh a kiho hi a, Mosi mah bangah i tanpah lo ah ama hoihna tawh hong tuam ahi ve. Halleluiah. Calendar pan peuhmah kum khiapna om lo. Kum kikhiam thei lo. Kum pen a paipai ahi ve. Aia, kha sungah kum khiapna khat om ahi ve. Pasian a phatphat, Lai Siangtho a simsim, Pasian tawh a kizomzomte pen nuntakna hing mawk ahi ve. 99 pana crusade bawl ka kipan hi. Tun 99 le tu kikal pen kum 25 khawng ahi ve. A yang ka pai masak, ka pai masakna ten, Sia Thawn aw, na no suah ci. Kum 25 te no suah teng kici kik a ve. Na tekta teng kici lo ahi ve. Tua pen aktui tha hi lo ahi ve. Topa ompihna ahi ve. Halleluiah. En ve vua. Pongmawh lopi. Kum 18 pha pa sangah teek zaw mai. Tua ciangah kum calendar tawh kisai lo, Pasian tate pen calendar tawh kisai lo. Pasian tawh kizopna sungah a kisai ahi ve. Khut beng in uh, Topa pahtawi sia zong guai. Halleluiah. Khai le i thugen tua khum nuam hang e. David bang hangin ah maipha mu, bang hang kumpi dingin Topan qualify sa, cingsa hiam cih leh khuavak ma-a aman Pasian hopih khin ta hi ve. Tu leitungah en vo, MP, ဝန်ကြီး, mekuang lui khat maw, mipil misiam khat, akasa tama maw, sumbawl hau khat maw, mi mai-ah a tai limlim khat peuhmah a tho baihte na hi. Galkap bu, biuha mupa kiang ka pai leh nai 10 hi ven, tho nai kei ve aw cih bang om lo ding, lawmte nai 5 a ut teng mal khin dih ta. Na ci uh na. Lai Siangtho sungah te zong en ve uh a, Abraham tho a, Lai Siangtho ah tua bang om lo. Abraham tho baih a ci ahi. Mosi tho a, tua tawh ki-at lo. Mosi tho baih a. En tektek le cin tua ci sia hi. Joshua tho a kici lo. Joshua tho baih a. Tho hak a om ngei lo. Nai 10 in ka muih lialian a tho hi om ngei lo. Tua hi ciangah zingsang tung lian a aman Pasian bia hi. Halleluiah. Hei! Tua hi ciangah Paunak a lian 3 a neu 9 khawng khat ah, na anpal le na neihsa tawh Topa zahtak in ci a ve. Anpal i cin gen ning. Gantu ganta, anteh, theipuam, sum, nate zong anpal kipia ding Pasian kiangah. I inn dim ah lenggah zu hau ding, bang, thupha ngah ding. Anpal na sih dong na piak theih pen bang ai ta, na ahi lo, i sih dong i piak theih anpal hong gen e. I thawh phet a, Halleluiah, Topa aw ci-a na hopih dan pen anpal ai ve. Ei, Halleluiah, Topa ci lo, hang ta dih maw. I nute bang ei tho nai lo na hang hang ta. En bang mang mat kha zawze. Ka mangin hang hang kha tam va ci. Papite bang tho in hang hi lo, lumna tungah hang hang lai. Mawk peuhmah tua anpal hi lo. Anpal i cih pen Pasian hopih masa ding. Hei! Maimai lo e, tua hoihtak maipha na muh nading ahi aw. Na maban hong limci ding ahi aw. Halleluiah. David sang a kahkah le kumpi a suak hi om lo. Tuucing gampalak a sailungtang hual a om hi. Aia, kumpi tokhom tawh Topan kicingsa, kifitsa, qualify ci ei ci. A hang bang, khuavak ma Pasian tawh kiho hi ve. A tapa Solomon in a gam luah lai ahi ve. Kumpi mawkmawk hi lo, khang kizom thupha ngai ve. Ei Zomite khang khat hau suak ding, khang nih hi kei, khang khat a hau suak om lo. Ka hauh lai a ci vive hi ve. Ka pianthak lai a ci dan. Ka hauh lai khawng a ci lel hi ve. Kawlpi khawng a lamgei khawng a tai in kiciangsukte a lampa thei, a sung a pau i thei lo khat awng memek le lai ve. David pen maipha mu lua kisa, a tapa Solomon in kumpi tokhom luahsuk lai ve. Khang kizom thupha, halleluiah. A sih khit nangawn a Pasian khuan lai hi ei. A teek cianga a zite milim pasian teng hong biakpia ve hi Solomon zong. A zite milim pasian teng biakpiak nang neihpite Pasian na heh lua. A yang a heh luat hanga bang ci ci ciat hiam cih leh, na pa David ka khualna in ci ci nai ve. Nang khang ang hih lo ding ci lian ai ve. A si khinsa nangawn a khual lai ci nai ve guai. Tua ciangah David maipha na mu. A hang bang, zingsang khuavak man Pasian tawh amah kizom ta hi. Halleluiah. Solomon in la na phuak paina. Zui vale, Solomon a lian 7, a neu 12. Zingsang tho baih in mangkawl singteh a pak nai hiam? I en ding hi, ci-a kei kiangah hong zing paiteh itna letsong ka pia ding hi. A khiatna bang tomlak ni, kei kiangah nong zing pai lian nak uh leh, aina, zingsang tunga ka kiangah hong pai-a nong hopih lian nak uh leh letsong, tua letsong bel hilhcian kul nawn kei sam. Thupha tampi tak a nei i Pasian hi. Halleluiah. Amen. Tua ciang David pen maipha a muhna khatna zo ta ni ei tun. Khuavak ma-in nang kong bia khin ta hi. Nisimin ka aw nong za hi. Zingsang tunga Pasian tawh a kizom pah lian hi cih khat mukhia ta hang ei guai. Nihna ah Late 119 ci vo. Tang 164. Nangmah biakna ngeina kipte hangin nisimin sagih vei kong phat hi. David in ah, Topa aw, ni khat in ah sagih vei kong phat hi ci. Aman ni sagih ah, ni khat ah bangzah vei phat? Sagih vei. Ei, ni sagih ah khat vei kikhawm in lap lo sawnsawn. A lap lo tata ho ciah baih nuam zaw lai. Kikhop tatate kiciah baih nuam se. Ciah leng la bangmah pi na hi khol lo. Min Pasian phat diangdiang ta leh a nunggual ah tu kei maw, mit si kei. Tu hithiat le pho kei a veih peuh na sang hithiat la. Na sa lua in. Min bel la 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 cia Pasian a phat kei le lawmten khut siangthote lamto sa in. Lawm pen bek na sawk kei le pha sa. Tua hi ciangah David in ah, ngai o, ngai o, thupi ei guai tua. kumpi dingin, lapsang dingin, thupha piaktak dingin a kilawm mah hi. En thei hi lo hi. Bang hang? Khuavak man Pasian tawh kizom khin ta hi. Nihna, ni khatin sagih vei Pasian tawh kizom hi. Halleluiah. Amen. Hih ka hilhcian masak lai-a pen ni khata sagih vei David in Pasian phat hi ci-a, zingsang nai 5, nai 8, 12, nitak nai 2, nitak nai 5, nai 20 le nai 4 cianga ni khat hi ven maw? Tua sungin ah hun sagih vei lan Pasian phat hi ci-a mi khut ka betsak ziahziah ahi. Zong full mah ahi ve. Ahi a, tua a nunung lamte Topa hong telsak ahi ve. Thang Khan Thawh aw, nang sagih cih pen Lai Siangtho sagih le nang sagih cih kibang lo hi hong ci. Tun Judah mite sagih a cih pen khatna ah Pasian nambat, guk cih pen 666 dawimangpa nambat a pongpongin. Tuate sagih cih pen gualzawhna nambat hi-in ah Jordan gun ah sagih vei kiden cih khawng, Jericho sagih vei kimvel in cih khawng. Sagih cih pen amau Judah mite in gualzawhna nambat. Tuate sagih cih pen kua sang sang zaw. Sagih sang kua lian zaw lo, tam zaw lo. Ei nambat dan hi lo. Sagih sang nambat 1000 a om to hang tam zaw lo. Sagih pen a geih zong ahi ve. Ei Zomi ta pen thum ahi ve. Matan lian a om lo hang. Mai zong hi cia, hello, one, two, three, kici ahi ve. Four, five, six, seven, eight, 10, kici ngei lo ahi ve. Van zong i dom cianga, one, two, three, cia kidom hi-in, i dom zawh kei leh four, five, six a pai hanga i kam bek pai-in a van pai lo ahi ve. Sia Kam Hau in, van i dom cianga a nak ot lote, a dom lote hi ci ahi ve. Khat, nih, amau awng zo bang dom lo ahi ciang. I kitot cianga zong a khat veina, a nih veina, a thum veina cih khat a neite hi sia ahi ve. Amau ei Zomite pen thum ahi ve. Judah mite pen sagih ahi ve. Sagih cih pen a geih zong ahi nang gen ning ei maw? Topa mi khat mawhna ka maisak ding ciangin sagih vei ciang maisak ding ka hiam? Hi kei, sagih vei dongtak maisak ding ka hiam? A cihte full sa lua ahi ve. Topa Jesu in ah sagih vei maisak inla a giat veina vik phei in ci lo ahi ve. Sagih vei mun 70 vei na maisak in. Tua a khiatna bang sagih le 70 khangsak dingin tuate thuk thei ta a cihna zong hi tuan lo. Maisak suaksuak cihna. Sagih cih pen a geih zong nambat a full hi ta. Tua hi ciangah ni khatin sagih vei hong phat ing, David in ci ven maw? Nai 20 le nai 4 ah hun sagih vei la Pasian tawh a kizom hi lo a, kong phat tawntung hi a ci ahi ve. Halleluiah. Hong zui aw, a David cih nopna pen hong zui aw le. Zingsang Pasian, sun Pasian, nitak Pasian, lungdam Pasian, dahtaleng Pasian, cidam Pasian, cina Pasian, hautaleng Pasian, zawngtaleng Pasian, hun khempeuh Pasian. Halleluiah. Khut beng awng ziazia maw guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Kawlte in ah phaya luan mu a ci hi ta hi ve, amah pen Pasian gimna mah a nam hi ta. Khaini muamte a pum nam dahna. Muam ta kei lo a nung a nam zo mawk a, zapi tepte khawng nam he ha mawk ahi ve. Tua mah ua amah pen Pasian gimna mah a nam. Pau peuh le Pasian, a mumang pau nangawn ah Pasian hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Ei mumang pau nangawn ah kitawng mawk ve. Mumang pau nangawn ah hanghang mawk. Kei bang tentan piapia tu zong pi dawt. Pi dawt ta cian aw. Na nuai ka man cianga hong pai suaksuak hi na. Kei awl man bek lo. Kua covid lak kei pai veve, kua sitvit lak pai veve, kei khawl lo. Tentan piapia kai cia ka tate tawh bang ko kithuah kai cia. Pa, zante mumang pau pau nai maw? Bang ci pau kia ka ci leh. A khatna ah, khawng ci ci na. Singlamteh in ah, khawng ci. Ka mang nangawn ah tentan pia kai. A tua pen David a dan hi mawk ahi ve. Halleluiah. Mi bang a kigen se man vet lo. Ka lungsim a hoih lua zong hi lo. Man ngiat lo. Hei! Tua cia mi gen siasiate pen a cim lua. Tua ciang England te in ah mi gensia siate pen man in ah zato a puak, zatui sun. Mah natna nam khat hi ci e mah. Tua ciang a ni khatin ci vale sagih vei a cih ciangin hun khempeuh Pasian, pau khempeuh Pasian, ngaihsutna khempeuh Pasian, za khempeuh Pasian, muh khempeuh Pasian thu, leitung tawh kinga ngiat lo ai ve mah pen. Halleluiah. Tua tawh Pasian tawh kizom khat pen Topan aw nang bel aina, puan ahih leh zong a hoih mah tawh kituak ci. Phone ahih leh zong a limci pian mah, ciltang ciacia hi lo, a limci pian mah. Cycle ahih zong a tuattuatte hi lo. Ei ate 20 vei tuat a khuatang phawk nai lo. Ei lamate bang kitangvalsak nuam zaw lai uh. A cycle pu a zo lo, a ep zaw pai leng khia. Helicopter leng ding bang kei lum demdam. Nungak hoh ten nuam zaw lai uh. Tuang to vo. Nungak ten a cycle a ette lemsa lo. Tangval hi mawk a cia tuang to namnam sam. A sitat le hing lo. Na tuak kik phot le. Tawm hong sawn o maw. Nungakte zong Pasian tawh na kisawp kei mawk nui kei a sawn pawl a pa ding. Tua ciangah nang bel ni khata sagih vei hong phat ta. Khuavak ma kei hong masak na hih manin, ci ta hi. Pasian in pen nang pen kumpi ding mah in a qualify hi ci ei lawm. Zaliatsak tak mah ci ei, thupha piak tak ci ei, a ci ei ve, a kizopna man hi ven guai. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ciangah hih lai-ah a kizopna step thumna, Late 84, sim vo, sim vo, tang 10na. Mun dangah ni 1000 om sangin nangmah kiangah ni khat. Hei, David in Pasian a teel dan hong gen ning. Mun dangah ni 1000 ka om sang nang kiangah ni khat hi dingin nangmah inn kongkhak cing, piada, chowkidar. Hia lai-ah nahte kia khawng a tawm, hua zitan bu khawng a khawm thiamthiam. Aina, mun dang ni 1000 sang nangma inn kongkhak cing ni khatah a ompa ut zaw ing cinah Pasian teel hi. Halleluiah. Hong hilhcian ning ei maw? Mun dang ni 1000 a cih pen hua dai kawm khawngah mun dang a gen hi lo ahi. Lui sung khawng a gen hi lo, gampalak khawng a gen hi lo, mun dang a cih bang ai ta, leitung vai-a nopsakna mun 1000 sang a ci a. I telna, mihingte nop i sakna bang ai a, thuthuk lopi, sum mah nei leng zong i leitung aite i lung a nuam ai. Pasal ta dinga nungak hoih khawng mah en leng kithuah leng a nuam ai. Numei ta ding zong pasal mah ai. Tuate mun dang a cih bang ai a, nek le dawn khawng zong ai ve. Tuate bang ai a, mun dang a cih leitungah liangko tutphah mun. Aina, Zomite pen mun a ut mahmahte, Zomite bek lo, mihing limlim mun a ngah nuamte. Tun i Kawlgam khawng ka buaibuai nau a hang bang ai a, thudang hi lo, mun kituh hi le lai ve. Na ci uh na, mun. Pawlpi bang hang buai, mun kituh. Association te, i section te, ai kei le hih association, i khawk kipawlna union te zong bang hang buai, mun kituh. Thuneih ut. Liangko tutphah. Ko lam bangah upa cih khawng ki-ut mahmah, i ci a dam ngaungau hi na. Hell tung ding, upa sem ding ut le luai ve. Ko lama khatte bang ka theih tektek, inn li pawlpi khat. Tua inn lite pen unau li, laigui zom sitset pa ki-unau cih zong hi lo. Laigui, a nu kibang, a pa a kibang. Unau sitset, inn li, pawlpi khat, upa kiteel, ni nih a zo lo. A dang gen kul lo. A mipi li a sianga cih dan pawl hi nei pen. Tua hi cianga lei mun dang ni 1000 hong gen lai nei guai. Sum le pai, nek le dawn, hotel khawng, leitung nopsakna. Aina, numei pasal kithuahna, leitung mitmuh tawh, zakna tawh, nekna tawh, sum le pai, mun tutphah, leitung vai-a nopsakna 1000 sang nangmah kiangah kongkhak cing bangmah mun nei se lo a. Aina, nek le dawn zong pa se kei, sum le pai, nangmah inn kongkhak cing khat na gei-ah a om thingtheng pa in hong bawl lel in. David in mun teel loin Pasian teel ahih manin mun teel lo pan mun ngah ahi ve. Halleluiah. A kumpi tokhom pen me suai kei a, me kuang a luh hi zenzen lo ahi. Saul a sih khitte zong ka tutphah ding koi lai-ah nungkum batzat bangzah cian lai hi a ci-a a tu topa hi lo ahi. Hebron a paito Israel kumpi khat peuhpeuh in ka ding ding hiam a cihte Pasian ding o a cihte a ding pan a tu pan ahi. Tua hi cianga mun teel loin Pasian teel tinten ahih manin amah bekin kumpi tokhom mun ngah bek hi lo. A tapa Solomon dongin mun ngah. Topa Jesu zong ci le sa vai in David suan Jesu tu dong kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga mun teel lo a Pasian a teel pan mun ngah zaw hi. Mun hoih na deih leh Pasian teel in. Amen. Amen. Mun ka cih ciang ei pen zum hi pah tuan lo hi. Nasep hoih tampi tak a nei i Pasian hi. Amen. Kei bang mun nei lo kai ve. Pasa hi lo. Mun nei lo ken. Kei peuhmah ka za ke ngei lo ding. Bang hang, a ke ding za nei lo ken. A ke ding om lo. Ko gospel team ah kei a lian pen hi pah. Kei hong phiuh ding om lo, Pasian hong phiuh kei buang leh. Sum kem kei hi pah. Sayan sit zong kei hi pah. Nuam le lai. Mun teel loin Pasian teel kai cianga Pasian in Zogam a pulpit teng khempeuh ka mun dinga hong pia hi. Khulsai a mun tula bawl khin kai. Pawlkhatte bang suak nai lo theih lai ai. 97 khawngah kei awng ta hi veng. Tua hi cianga Zomite i pulpit bek ka munah Topa in lo. Aussie khawngah gamdangahte pen ei mite in biakinn a nei hi lo. Mangkangte kikawm ai ve. Mangkangte pulpit khawng Topa in hong awngsak zaza vialin hoh nopna khat nei vial ai ve. Mun teel lo a Pasian ka teel leh mun hong pia i Topa hi. Hih biakinn a om mahmah kei a thei kha hi lo. A kangtum zongah ka khitui a luang ding hi lo, ken thei lo. Ai ang tuni hih a hong awng in Topa in ka mun ding hong pia hi lel ai ve. Halleluiah. Tua pen kei lampang pan, tun no lampang panin tuninah mun na deih leh Pasian teel in. Nasep tampi tak a nei i Pasian hi. Khat hong kai hot pang ning. Tapa taimang. Mihaupa kiang a pai takteh, mihaupa aw, vok cin ding a om na, ci-a vok cin tektek nasep a zon hi lo ai. Hau cih takteh nasep zong vok cin bek om sam dek guai. A ganhing veve hi zong a bawng khat zong a sial khat zong a lawi khat zong om sam ve, a khat zong om ve. Tuate hau cih khit takteh internet tawh nasepna, computer tawh nasepna, aircon nuai khawng zong om ve na ci uh na. Nasep hoih tampi tak a hiang, nasep hoih tampi tak mihaupa in a nei hang, tapa taimangpa i omzia le ama dan tawh kituak a nasep a pia hi. Halleluiah. Tapa taimang pen a sam khawng kihek gawp, a mitnai khut tum cia khat pha, a lawng pen tawh kikek, a phei tawm sung ten kek, a sunga tawh vang thum. Lai Siangtho la sim lo, thu la ngen ngei lo, ap kai khengkhang. Aina, la kikhawm ngei lo. Second hand puan khat tawh pai nen na ina a sam khawng san chelchal in va pai na, mihaupa, nasep ding a om na, sum thalawh ding na nei na, a va ci leh mihaupa nei keng ci lo, nei mah ing in, a hiang nang tawh kituak om ci pai. Nang tawh kituak om e. Aina, nei mah ing e, tapa taimang, na min bang hia, Pu Tai. A min om lo cia Pu Tai. Mihaupa na, aw, Pu Tai aw, nasep ding nei mah ing e, nang tawh kituak nei ing e, vok va cing o, ci ai. Hol va khu lo, a ci ai. Ai hang. Hih bangin ah, hih siset khat tawh pai phei ding, khoh tawh pai sinsen ding. Mihaupa, a taimang veve ta zong. Aina, bang sensan khat tawh pai ding ah. Nasep ding na nei na, va ci leh. Hih bang sensan khat pen, vok va cing o cih pen, ana huai pen mawk ai ve. En ve ua. Ana huai lo maw. Hei! Aw, nang pen vok cing ding nang tawh kiat na, nang USA va pai o, a ci ai. Ka cihcih leh Topa in hong paisak ai ve. Amen. Khangnote, khangnote, hoih tak ngaihsun hih Thai khua sungah, Thai khuapi sungah nasep hoih tampi tak a om lua hi. Aina, na ginat kei le bel, aina. Nang hua zitan bu va to mu. Aina, phaitamte ek va luak mai o. Kici ding. Ayang na kilawm hi Topa, kikhawm, sam me sitset, puan hoih silh, Lai Siangtho tawi, Pasian phat, a mai gualah amen pia ziahziah, Topa phat, na om le bel. Ei, nang bel. Aina, cihte khat hong pai pah lo diak uai. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah va leng uai. Halleluiah. Tua hinah David pen mun teel loin Pasian teel hi, i thugen a khum hi a ngei. Mun teel loin Pasian teel ahih manin mun teel lo a Pasian teel pan mun ngah zo hi cihna hi. Tun Late 84 tang 3 tang 4-na David in Pasian maipha mu lo ta i ci a, Pasian a lungtang sukha lo ta, ka lungtang hong tuak ka nasem David ci ven maw, dina i sa tuk sinna. Aina, ka lungtang hong tuak ci le. Keima lungsim tawh a kituak ka nasempa David. Bang hanga tua ci hiam cih leh, ni khata sagih vei khuavang ma Pasian phat ta, leitung teel loin, nekna dawnna nopsaknate teel loin Pasian teel a. Aina, hei, Pasian tawh a kizopna man ta ahih cianga Pasian in bang ci? David, ka maipha hong mu ta ci. Na ut khat le na deih gen o ci ahi ve. Tua dotna pai ahi ve. Guai, gilun na zena Topa kiangah kisam kei a, deihtaka thu i nget toh ciaicuai pen sia lo napi in, ahi hang nget kei lohsa a, hih Nu Cingte, hih Pa Thangte, hih Pau Pute, hih pa bang kisam hiam ci-a Pasian hong dotna hong pai zaw dinga maipha i muh ding thupi ahi ve. Nget zawh ta lai-a i nget sang, aina, bang kisam uh hiam cih Pasian i kisam hong et theih nadinga maipha i muh ziau dinga thupi ahi ve. Halleluiah. Thu ngen kei ni cih lam hi lo ahi, ngen mah ve hang. Aia, nget zawh ta lai-a i kut sesa thapaih sanga bang kisam hiam cih Pasian etna i muh ding. Aman maipha na mu lo ta cia, bang deih na hiam, bang ut na hiam a cih leh, David dingah ka kituatte bel kumpi khat zong hi sam kaih ciangin ah, Topa aw, kumpi kaih ciangin ah, khe galkap, leng galkap, sakol galkap, tul tua zah ci pah ding kai ve ena. Aina, tuate kumpi kaihte, khuapih ta tawh mawtaw kibang kei cih bang kilawm sam ken cih kumpi deuh kaihte, lawmta sangin zong tawm a hoih zaw deuh khat, lampi ah i kituahte tawm nung hei kik zaw deuh piante khat, a sawn pawl ahi lo. A hathat hong pai dih vo cihte pawl hi lo. Mawtaw zong a hoih pian. Na ci uh na. Tuate kumpi kaih ciangin ah, inn khawng zong a i thelthal khawng hi lo in ah, that li that nga sai pian khat mah cia, leitung na teng ngen kei ding ka sak leh David in na ngen ta lo. Topa, ka ut le ka deih nong gen nong dot le kei a dawn hak kei lele. Sun le zanin na biakna tau mai-ah kawlgit le phialphiahte in na min hong phatin hamham ahih manin, kawlgit le phialphiah in vasa nong bawlin tua utin ci ta lawm lo. Amen. Leitung vai in tuat paksin kumpipa veva khat pen vasa ut cih pen i ci ngaihsut leng tawta vai mahmah hi ve. Siavuante kiang puak kul hi maw, khuaisei bawl kul hi mah lo maw? Naupang neu khat bel vasa khawng muh cianga a len khawng e kei vasa ut a cih dan. Kumpipa maw, hausapa hi lo hi, senggawng hi lo, kumpipa. Kumpi vianvuan khat pen vasa ut cih mawk pen. Na ci uh na, a vasa ut hi loin na min hong phatphat pa in hong bawl in a ci ahi ve. Halleluiah. Na min hong phatphat pa ci uh le, nangmah tawh a cingkam, nangmah tawh nuam a sa hong hisak in. Halleluiah. Biakna tau ah kawlgit le phialphiahte sun tawh zan tawh hamham hi ven maw, biakinn sungah na min hong phatphat pan maw tun. Kumpi ang bawl na hih cianga meeting bawl lo phamawh, gal do lo phamawh, gam Frisiate khong tawh kido lo phamawh, namsau kita kisam, teipi kisam ta. Vasa nong bawl lete meeting kul lo. Na ci uh na, an huan ta ni cih zong kul lo. Tua ahih manin tuni-in ah Topa aw, za lam sangin na min hong phatphat pa in hong bawl lel in ci-in Pasian tawh kisai bek mah na na teel mawk hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Khutbetna Topa pe ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. I gen nopna ah tuni-in ute naute, Pasian tawh kizom. Pasian tawh kizom i cih a khiatna bang ahi a? Hih Pasian tawh connection i kizopna pen a thuthakpi hi lo ahi ve. Na kikhop zong Pasian tawh a kizom na hi ve. Na khut khatvei na laptoh zong Pasian tawh a kizom na hi ve. Sumpi na khiatsak zong Pasian tawh a kizom na hi ve. Amen nong piak phei nangawn zong Topa tawh a kizom na hi ve. Halleluiah. Pilte ta a kul hi zenzen lai zang lo. Khut benga leituana la nong sak pen Pasian tawh na kizopna. Tua Pasian tawh na kizopna na man mahmah nak leh sumzian na neih leh hoih semsem, pilna a ziazian na neih leh hoih semsem. Ai a, sumzian la nei lo. Ai na, pilna siamna la bangmah nei lo a i hang phamawh kei, Pasian tawh kizom peuh lel leng Topan na hai leh a pil Topan hong pia ding. Sum nei nei kei leh sum neite tawh Topan hong lamsang ding. Amen. Amen. Mangpau a nak theih loh pak. Kei theih pen I am Chocho, this is a pen te pawl bek hi na. Ai a, Mangpau thei lo kai cianga, Pasian maipha mu kai cianga, kei tanga a pau ding Topan hong koih. Nunga Tanzung va lut kai ua. Kei thei lo kai cianga ka lawmpa tawh va lut in. Ta bangzah nei na hiam? Kei zong nga, lawmpan gen phei pah. Tu bangzah nei? Thum, gen phei pah. Galkapte tawh kipawlna na nei hiam ci. Tua bel action tawh pia nei keng. American gam sung na zin theih nading visa hong pia ing ei ci le lai. Pau lo sa kipai ai. Pau thei lo kai cianga a pau ding Topan koih. Mosi in Pasian maipha mu a mai tang tai cianga pau awk ing, a pau ding Aaron om hi. Hi le lai. Sum na neih kei, sum neite Pasian hong pia ding. Na pilte ta kei, a pil Topan hong pia ding. Pasian nang a dinga mi hong pia ding. Pasian in nang lapsang dingte maw, a van a hong pai lo ding, mi hong pia ding. David in bang ci, Late 119 tang 60 le tang 3na, Topa aw, ci le, kei pen nangmah hong zahtak, nangma thu a zui, tuate tawh a kikhawl ka hi hi. Mai-ah tua peuh tawh a kikhawl hing ci lo. He he, hawi hawi a ci khong tawh kithuah thei a, mawknu he that khong tawh kimawk khawl hing ci lo. Ai na, nangmah hong zahtak, nangma thu a zuite tawh a kikhawl hing ci zen ai. Tua hi cianga na kikholhpih ding zong Topan mi hoih hong pia ding. Pasian tawh na kizopna le na kithuahpih zong hoih hong Topan hong pia ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia va le guai. Halleluiah. Tua hi cianga Pasian tawh kizopna man mahmah ta. Ai cianga hih David pen guai. Hehpihna sungah hih i grace, Pasian hehpihna sungah hong lut cianga zong pen hih hehpihna hun a tun ma amah hehpihna sungah lut hi ei David. Dena i sim ai ve. Hong zui lai vo. Topa aw, hih ciang ka tun nadingin, kumpi ka hih nadingin, mihau ka hih nadingin, kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Na ngai uh. Tua bel, tua cin lai, lopa lak khawnga om lai, sailungtang a hual vetvet lai, tua cin lai khawnga a pau hi le bel, kua hi lel ka hi hiam a cih khawng hi le bel, kua hi lel lo mah ai ve. Gampa lakah pai phenphen dingah kituak lel ai ve. Tua bel na ngai uh. Kumpi hi khin ta hi. A mai-ah Abishai galkap mang, Joab galkap mang galhang mahmah, Ittai galkap mang hang mahmah. Galkap bute kigual zihziah ta. Galkap bu tampi takin salam pia ziahziah ta. Hau ta, tuu le keel kigo ziahziah, nasemte pia ziahziah ta. Company ei kiang le tampi tak nei khin ta. Hau khin, a za lian khin cianga kei kua hi lel ka hiam cih a kam pana a gingsak pen kua hiam cih leh hehpihna, grace, Pasian hehpihna hang hi a ci ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah va guai. Halleluiah. Ei hi lehang, ai na, ei hi lehang kua hi lel ka hi hiam ci lo ding. Kua hi lel na hi hiam ci ding. Kumpi na hih gen loh zong thuak hang mahmah hi ve hang. I mang a hoih nangawn kicu a man hi ve hang. kithuah baih mahmah te ve. Tuzan ka mang suang tong kideng, sum lei tawh bel pia het kei ning ci ba le la. Amah suang tong kideng sum kingah thei cih khat ahih ciangin. I mang a hoih nangawn a kithuah mante, a kiphasak mante. David teci pan nading bang peuhmah kua hi lel ka hi hiam tawh a man teci pang hi ven maw? Goliath ka thahna, tongkua khat a tuk ngamna, lopa lak pan kumpi tokhom ka tunna pen tua ciang ding mah in a kilawm hing ci lo ai. Hih ciang tawh kei kituak lo hi. Pasian hehpihna hang hi, kua hi lel ka hiam ci mawk ai ve a man pen. Amen. Ei khawng hi leng, ei teng bang a David ding dan ka khitatte, Zomite David ding dan ka khitatte maw. Khai guai, tuni tak hong kikhawm thei ing inah, khatvei sunsun aih teh kei a David hi ding maw. Ka Goliath thah vai khat teci in pang ning aw. Mual tungah kei zong kah to e. Ong ong ba ba pian mawk inah. Sia nang dia ya. Kei zong hi peuhmah bel cin, kei zong pai to, zong kei zong bel mai nga pak lo e. Sia nang e. Mai nga pak lo na zingsang kei exercise lai na kei zong kihek ziahziah. En kei zong tai bel sin sam lo. Sia nang e. Tua le ka pai ang pai le amah ka et tote aksi kimu to suak nak san lua. A ban bekbek pen ka lutang cia nih bang pha. Khatvei ang khut hong a le a kisi lian ding to pen a hiang lamdang ka sak Topa thupha zong ci lo. Ka kam pha. Te phe lai de. Ka saili ka kek le pheksa tuk. Halleluiah. Kisialna bel hi lo ai a ci lai de. Lui sung pana suang tangtang nga ka top hi na, tang khat tawh tuk lian, tang li ciat lai. Halleluiah. Kang ci halleluiah. Ci pha mahmah di. A cua baih mahmah te bang. A Goliath bang a tuk khit takte, a Goliath bang a tuk khit takte bang ci nong ding. Ya, selfie pa din. Goliath tawh hun nuam khat. Ci pa lian ding inah. Thai ka pai le Goliath tuk hi. Phek. Lawn khe pa lian ding. A nuai a ten ha si cia. David bang ci ding. Ei da, Zomi David bang hi le bang ci ding. Ha si cia. Ci la cia. Kisak theihna bel hi kei e. Sia la. Na nuih hang tua sungah thusim tampi tak om ai ve. Tua manin hong zia le ka cidamna, ka thahatna, hih ciang ka tunna, hih biakinn hoih sungah ka omkhakna, ka pilna hi kei, ka siamna hi kei, ka hoihna hi kei, Pasian hehpihna bek hi. Topa aw, kei kua hi lel ka hiam? Tua na cih theih leh na thuphate hong paipai ding. David in ah a mawtaw neih khawng, bai a, nidang bang hi leh a kalau neih a hauhna a dan a man teci pang lo. Ama teci panna bai ta. Lumin ka ihmu a, khuavak ta ahih manin ka tho hi ci lo. Topa in hong kem ahih manin ka tho hi. A thawh toh bek nangawn zong teci pang pah ziau. Khuavak sial a kitho dingah man la phuak lo. Ei Zomite hai luai cia, a khuang ta tho hun ta ci ve. A khuan sial a tho dingah lai kihilh. Misi lugei khat ah aklui 10 khawng khuangsak ve. A thawh ci thadah uih lel di ve. A khuan man hi lo. Khuavak man hi lo. Topa hong kep man ahi ve. Amen. Mawkmawk thuneu ngaihsut kei o. Na kam panin ah na neih, na lei zawh zahzah a guan lam pen nang thuneihna, a lenkhiat nang tawh kisai lo. I zun khawng tua kipan zing ciang tu bang hun ciang hong pai kei le zato na tun loh phamawh hi ta. Tua hi ciangah Pasian hehpihna hi. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah David zong Pasian hehpihna sungah a lut ciangah aman tua banga la na phuak pai. Ahihna lamlam maw? Copy tak mahmah ai, kei bang hi en cik ngiat. Pasian in nang mawh na hi teh, mi zi tawh mawh, mawhna nei cia Pasian in a gen tak teh, a zu khan no, pau peng se lo. Topa, kei numei tawh mawh cia ka gol khit ciangah mawh nei nong cih mawk. Late 51 tang 5na. Ka nu gil sungah ka om lai-ah kei a mawh khin ing cin Pasian khiangsuk zia vai. Topa lungkim lo le lai. Ei hi leng bel a tua zahpi bel hi kei e. Zong amah nong cici sai cia tua kei le. Man zolzol sia cia tua kei le bel kei zong a ut het lo hong ci ci sia cia. Kipengsak mah, kisiansuah nuam mahmah te. Na khatvei zu na ciap khak bek nangawn zong khial i ngei ci nuam lo. Hong zawn se kei le kei hong ka ut lo hi na ti sese na. Na kidiksak nop dan. David in pen kuamah ngawh lo. Aina. Kei kumpi ka sep khit khawng ciangah, ka gol khit ciangah mawh nei nong cih Topa aw. Man lua, tua sang ka nu gil sungah ka om lai-ah kei a mawhsa hi ing a cih leh Pasian mai-ah kina Pasian in, aw, ka lungtang hong tuak David ci ziau. Thupha pia ziau, a kumpi gam kipsak. A teek dong. A kumpi tokhom khua muh nawn loh dong bang. A khua dam lua ahih manin blanket a leisak uh hi ci lo. A khua dam lua ahih ciangah puanza tawh lum lo. Israel gamah nungak no hoih penpen teng ngiat uh. Ei a te dan hi lo, hoih cih takah hoih de. Ei a te bel zan i khanlawhte bang en leng i lung keke hi ve. Na kam ka deda lai na. A ciltui peuh na kai mawk ina. Bang ci mawk di ahi. Phamawh kei. Sim photphot mai ni. Vana ka kham lukhu ding hi. Gamlai ka pai lai uh a, papi innkuan khat in an hong vak. Kei zong kithusiamsak. Thu ngen ni in an ne ni ei ci leng hi peuh ven cin. Innteekpa, innteeknu ahi zong naupangte hong meihsiat dih aw le ka cih leh hong dingto. Hih pen ka zi hi na, hih pen ka tapa hi, ci leh hi lel dih ve. Hih pen a lawmnu kawk phei na, tangval lai-a zi kai kha lai zang ven cin. Hih la kha zen hi veng aw ci lo. Kinak sik tua. Ei pawl pen David i zi pen Israel gam bup a nungak hoih nasemten va teng uh in tua a kitah thei hi na. A teek dong khua muh nawn loh banga nungak no ngah lai ve. Ei pawl Facebook ah na kilot kher a comment ngah zo lo hi ve cia. Khutpi khat ngah teutau. Khat a, mun khat a hoih si ci a ci nuam luai ngei cia a et phat leh Tahan a a ni na hi ai ve. Hoih a sa hi lo in a na hi ciang a. Tua hi ciang a, a teek khua muh nawn loh dong bang Pasian in nungak no khat tawh siat vat lai zen. David suan David kici lai, a sih khit nangawn a na pa David ka khualna in Solomon tung kici lai zen. A kumpi gam kip. Bang hang hih zahta thupha ngah? Pasian tawh a kizopna gen nuam i hi hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Tampi tak om lai-in cin ahi zongin ah, tua teng Topa tawh i kizopna, tua kipanin ah khuapi sungah om na hih manun ah, ahih kei leh nasem i hih manin ah, biakinn pai tektek a thu va ngen cih pen ei Khamtung lam khawng, Kawlgam khawngah i khuaitui a i om lai bel lem maw, biakinn va pai. Ahi hang hih khawngah pen mawtaw tuan kul a tuam hi tai cianga ei kiangah Pasian tawh na kizop nading pen hun khata tua banga i kikhopte thupi ngaihsut ding. A nihna, i nasep kawm, i sa-at kawm, i mehbawl kawm, i mawtaw hawl kawm, i pai kawm, tua tawh kisai-a Pasian phat ding, Topa cihcih ding, paupau ding. Halleluiah. Amen. Thu ngen un a cih leh thu ngen tawntung un a cih om ai. Thu ngen un i cih pen hih khawnga a huam thungetna, sumpi apna cih khawng. Aina, zingsang thunget, an nek thunget, tuate thu ngen un kici hi na. Pongman hi le lai ve. Aia, thu ngen tawntung un a cih pen bel a mun hi lo. Pulpit tektek hi lo, biakinn tektek hi lo. Aina, na pai kawm, na vak kawm, i mut loh siah Pasian hopihpih ding, Lai Siangtho sim ding, Topa tawh na kizopna a man nak leh nasep hoih Topa in a nei hi a, maipha na muh nak leh David mah banga Topa na nuntakna sathau hong nih ding a, na maban hong limci ding hi cih kei tua tu sung teng tua hong suak in, Topa in tua tawh zong thupha hong pia in, Pasian in ka muh ngei nai lohte, ka pai ngei nai lohte hong paisak in, ka theih ngei nai lohte tawh, hiah Sia Khualte khawng tawh zong hong kithuahsak, i Sia Khaite tawh hong kithuahsak. Pasian in kei maipha hong musak ai ve. Nang zong tua dingin a Topa in thupha hong pia ta hen. Hih ciang dong Topa a cih pen hih sungah om diam bel thei keng in ah, tua sa ding. Tua i sak khit ciang i vekpi in ah thu ngen khawm ding, a nunung penpen ah Sia Khual in ah hong hial ding. Ci ni mate guai, agenda dang om nawn kei mate. I vekpi in ah dingto ni le. Hello, hello. Hello. Lamal tua i group sungah zong mate hong khak ing e. Ne, en leu tin. Messenger pan. Hi lo ya le. Hi pen. Hiam mai le. Khai le san ya le guai hi to. David hehpihna sungah lutna maw. Tangtel bang lel kei nuntakna. Tangtel bang lel kei nuntakna. Hoihna zang khat beek zong nei lo. Hoihna zang khat beek zong nei lo. Ka hihna, ka hihna hong thuk